بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан чӀужуяхъе росасда тӀалъулеб жояхъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана доб нехеца рехсон араб мискинчиясда цо муд, гьединго бечедав чиясда кӀиго муд, гьединго гьоркьохъев чиясда мудгун бащдагун тӀалъулин абун, данде жогун цадахъ, чамарсакӀ букӀа гъоб, яги нах букӀа гъоб, яги кьарахьи букӀа гъоб. ЧӀужуяхъулги росасулги дагӀбади ккананани гьеб данде жояхъул къадарахъулъ яги гьанахъул къадарахъулъ, дибирас цӀакъ бахъиялдалъун гьехие къадар чӀезе гьабилин абун. Гьединго нехеца цӀалана гӀадат бихьараб къадарахъул рахъалъанги заманахъул рахъалъанги чӀужуяхъе росасда тӀад гьанги кьезе тӀалъулин абун, росасул мискинхьи бечехьи хал гьабун, чӀужуяхъе кваначӀонанигицин, анкьи жани цо нухалъ гӀадат бихьун батанани, гьеб букӀине рекъараб бугин абун рузман къоялъ, яги кӀиго нухалъ гӀадат бихьун батанани, рузман къоги, вторник къоги букӀине рекъараб бугин абун гьеб гьан кьолеб заман росас чӀужуяхъе. Гьединго нехеца цӀалана бергьинабураб рагӀи бугин абун, гьан кьолеб къоялъ чӀужуяхъе данде жо кьезе тӀалъуларин абун, гьанахъ гъохие гӀей гьабулеб бугонани радакье кконехеги къасе кконехеги, амма гӀей гьабулареб бугонани данде жоги кьезе тӀадаб букӀунин абун гьан кьолеб къоялъги. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: ومع ملح وحطب وماء شرب لتوقف الحياة عليه. Гьединго тӀадаб букӀунела гъоб мудалда цадахъ, данде жогун цадахъ, цӀангун цадахъ тӀадаб букӀунела, цӀанги кьезе тӀадаб букӀунела. Гьединго цӀа бакизе цӀулги, нехер заманалдани газ буго, гьелъ гӀей гьабила. Гьединго гьекъезе хинги кьезе тӀадаб букӀуна, щегорехи, гьеб хин гьекъеялда инсанасул чӀаголъи чӀараб букӀиналъе гӀоло, хедахъун инсанасул чӀаголъи букӀунеб букӀиналъе гӀоло, хингун цадахъ нехеца рехсараб жо чӀужуяхъе кьезе тӀадаб букӀунела. ومع مؤنة كأجرة طحن وعجن وخبز وطبخ. Гьединго нехеца рехсараб жо кьезе тӀадаб букӀуна чӀужуяхъе расходалгун цадахъ, ва ханжу буциялъул мухь, гьебги кьезе кколила. Гьединго гъоб ханжу хиналъул мухь, гьебги кьезе кколила. Гьединго чедабиялъул мухьги, гьединго гъоб кванажо бехиялъул мухьги кьезе кколила, нехеца гьабсагӀат цӀализе бугеб киниги руччабазул гӀадат бихьараб къавмалдасан жий гьечӀонани жодоцаго гъоб гьабун, ай жодоцаго ханжу буцулел, чед жодоцаго гьабулел, гьединго кванажо жодоцаго бехунеб, ханжу жодоцаго хунел чагӀазасан гъой гьечӀонани, гьеб ханжу хиналъулги, ханжу буциялъулги, чед гьабиялъулги, гьединго кванажо бехиялъулги мухь кьезе кколила чӀужуяхъе. ما لم تكن من قوم اعتادوا ذلك بأنفسهم كما جزم به ابن رفعة والأذرعي. Гьагъаб нехеца рехсараб жо, ханжу хиналъул букӀа, ханжу буциялъул букӀа, чедалъул букӀа, квен бехиялъул букӀа, гьеб кинабго мухь чӀужуяхъе кьезе кколила, гъой жодоцаго гьабун гьагъаб кинаб жо гӀадат бихьарал къавмазасан гъой гьечӀонанани, гьебмаха кьезе кколила гъоб мухь гъой чӀужуяхъе. Гьединан чӀван къотӀараб гӀадинан, Ибну РифгӀат абулев гӀалимчиясги, гьединго АзрагӀи абулев гӀалимчиясги, ай, жодоцаго гьабун гӀадат бихьараб къавмалдасан чӀужу гьечӀонани, гьагъал мухьал гъохие кьезе кколин абун, Ибну РифгӀатицаги АзрагӀиясги чӀван къотӀараб гӀадинанила. وجزم غيرهما بأنه لا فرق. Амма дов Ибну РифгӀат горев, гьединго АзрагӀиги горев, цогидав гӀалимчияс чӀван къотӀанила батӀалъи гьечӀин абун, ай жодоцаго гьабун, гьединал руччабаздасан йикӀайила гъой чӀужу, жодор гӀадат бихьараб жодоцаго гъов ханжу хун, гьединго ханжу буцун, чед гьабун, квана жо бехун, гьединан гӀадат бихьараб къавмалдасан йикӀайила гъой, яги йикӀунгейила сероноги, гъолъие гьагъаб жоялъухъ мухь кьезе тӀадаб бугин абун чӀван къотӀанила АзрагӀиги горев, Ибну РифгӀатги горев цогидав гӀалимчияс. ومع آلة لطبخ وأكل وشرب كقصعة وكوز وجرة وقدر ومغرفة وإبريق من خشب أو خزف أو حجر. Гьединго нехеца рехсараб жо чӀужуялъе кьезе тӀадаб букӀуна, гъоб квана жо бехиялъул алатккун цадахъ, квана жо бехине алат кьезе кколила гъолъие. Гьединго кваназеги алат кьезе кколила. Гьединго хин гьекъеялъул алатги долъие кьезе кколила. Мисалалъе босун, тарелка, гъадаро, парччи хин гьекъезе, гьединго хъаба, гьединго хьаг, чумуч, гъуд, гьединго гугун абулаха нехеца, гьебги парччи хъашиялъул бугонаниги, гъоб тарелка букӀа, гъоб парччи букӀа, гъоб хъаба букӀа, яги гъоб щегӀалъул букӀа, яги гамачӀалъул букӀа, гьеб квана жо бехиялъулги, хин гьекъезеги алатги чӀужуялъе кьезе тӀадаб букӀунила. ولا يجب من نحاس وصيني وإن كانت شريفة. Амма гъоб гъадаро букӀа, гъоб парччи букӀа, гъоб хъаба букӀа, хьаг букӀа, гьеб кинабго тӀадаб букӀунарила чӀужуялъе пахьалдасан гьабураб кьезе. Гьединго китайскийги кьезе тӀадаб гьечӀила, гъой чӀужу хирияй, цинги почётный чӀужугӀадан йигонанигицин. Гъолъие гъоб пахьалдасан букӀа, китайский букӀа, гъоб кьезе тӀадаб букӀунарила, гъоб гъадаро букӀа, гъоб парччи букӀа, гъоб хьаг букӀа, гъоб хъаба букӀа. ويجب لها على الزوج ولو معسرا أول كل ستة أشهر كسوة تكفيها طولا وضخامة. Гьединго тӀадаб букӀунела чӀужуялъе кьезе росасда, гъов рос мискинав вугонанигицин, щибаб анкьил моцӀил бетӀералда ретӀел кьезе тӀадаб букӀунела чӀужуялъе, халалъиялъул рахъалъанги кӀодолъиялъул рахъалъанги гъолъие гӀей гьабулеб, гьеб ретӀел кьезеги тӀадаб букӀунела. فالواجب قميص ما لم تكن ممن اعتدن الإزار والرداء فيجب دونه على الأوجه. Цингийила росасда тӀалъулела чӀужуялъе гъоб щибаб анкьил моцӀил бетӀералда горде кьезе, гъой гьечӀонани жодор гӀадат бихьарал руччабаздасан изар ретӀун, гьединго халгӀатги ретӀун. Ай изар ккола гъоркьияб рахъалъул бащдаб-рахъал жинца бахчулеб ретӀел, гъоркьан тӀажу гӀадинаб жо. Гьеб ретӀунги, гьединго халгӀат ретӀунги гӀадат бихьарал руччабаздасан гъой гьечӀонани, гъолъие горде кьезе тӀадаб букӀунела росасда. ГӀадат бихьарал руччабаздасан гъой ятанани доб изар, ай гъоркьи рахъал бащдаб бахчулеб, гъоркьан тӀажу гӀадинаб жо ретӀун гӀадат бихьарайги гъой ятанани, гьединго халгӀат ретӀунги гӀадат бихьарай гъой ятанани, гьеб изарги гьеб халгӀатги кьезе тӀадаб букӀунела, горде кьезе тӀадаб букӀунарила, бергьине гьабураб рагӀиялда бан. وإزار وسراويل وخمار أي مقنعة ولو لأمة. Гьединго чӀужуялъе кьезе тӀадаб букӀунела гъоб гъоркьияб къаркъалалъул бащдаб-рахъал жинца бахчулеб гъоркьан тӀажу гӀадинаб жо, гьединго тӀажуги руччабазул, гьединго кӀазги, гьебги кьезе тӀадаб букӀунела, гъараваш гъой йигонанигицин, гьеб кӀаз кьезе тӀадаб букӀунела, гъараваш йигонанигицин. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца нехер хӀакъал тӀоразе, нехеда тӀадал ругел нахаби тӀоразе, Аллагьас нехее гьехие кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.